ham? Leiset a koimachan angailu pa dou ngailou ahi. Alungset pa dou ngailou ahi. Abolpha pa adou ngailou ahi. Numei khat jingkah nilhah ajipa toh kinah athei ahile, numeinu chu crack ahi ne. Pasal khat in asen ji, lungsetna neitah a kipuilut nu, jingkah nilhah a avoh thei a, alung asuhnat thei ahile, crack ahi ne. Mingol ahi. Satan in phatecha aman thei ho ahi. Noi, Pathen lhagao jong changlou, thilha lhagao jong changlou. Ipi lhagao ham nachan hi? Mo vava lhagao ham? Mo neh lhagao ham? Mo don don lhagao ham? Pathen in nangailut theina pa hi ipi jeh a nangailut ham ti hi Bible a kakhu lai le Pathen in nang le kei a hi lhagao kiti khat inei nei. Soul, spirit, body, thum ahi ne. Soul, spirit, body, tahsa, thum. Apa, Acha, Lhagao Theng, ati banga Pathen in mihem hi thil thum lutna asem ahi. Hiche lah a hi, aman akhohsah lou pen hi, tahsa hi ponin ahi, sopite ho. Aponin pa hi kiphelha jongle, van gam a pon akeh thei talou, a-eh thei talou, thi theilou tahsa hi kivon ding ahi. Pathen thangvah in um hen. Tua pa hi, chonset po tahsa, chonset thisan lhaina tahsa hi. Hiche pa hi Pathen in adeilou ahi, a-it lou ahi. Amavang, tahsa chonsetna, tahsa ngaichatna subul in a, natahsa lungthim najui a, nalhagao tonsotna meidil a lut ding hi Pathen nomlou ahi. Ipi a nomlou ham? Ajeh chu nang nahet lou vanga Pathen in amantam ahet ahi.